Пушар тухас хӑрушлӑхран никам та сыхланман. Унран мӗнле упранмалли пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Урамра ҫуркунне. Канмалли кунсенче шашлык пӗҫерекенсем, вӑрманта вӑхӑта хаваслӑ ирттерме юратакансем ҫителӗклӗ. Сад-пахча таврашӗнче курӑк ҫунтарса йывӑҫсене касакансем те нумай. Ун пек чухне кӑвайт чӗртес пулсан хуралтӑсем 50 метр аякра пулмалла. Анчах час-часах инкек тухса унта хӗрлӗ автан алхасать. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш Республикинче пирӗн 293 пушар пулнӑ. Вӑл 12 пушар нумайтарах пӗлтӗрхи тапхӑрпа шутласассӑн. Вӑл пушарсенче 44 ҫын вилнӗ. 42 ҫын сӳрен кӳлнӗ. Пирӗн ҫуркуннехи тапхӑр ҫитет. Ҫынсем дачӑсене кайма пуҫлаҫҫӗ, ялсене ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пушарсене илсессӗн, тӗслӗхрен, Вурнар районӗнчи пушар пулнӑ. Пӗр кил хуҫалӑхӗнче хӑйӗн кил хуҫалӑхӗнче вӑл килте картаран курӑк ҫунтарнӑ. Курӑк ҫунтарсассӑн вара ҫулӑмӗ ҫуннӑ май кӳршӗ мунчи ҫине куҫнӑ. Вара ҫав ҫынна административлӑ айӑп тыттарнӑ эпир и уголовное дело пуҫланӑ. Вучах чӗртсен ҫил хӑш енне вӗрнине те сӑнамалла. Унсӑрӑн пушарнӑйсене чӗнмелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман хуҫасен 1000, 1500 тенкӗ штраф тӳлемелле. Юридици сӑпачӗсен 150, 200 пин тенкӗ кӑларса тыттармалла пулӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика.